Ya Habibi, ya Muhammad. Tantu baharunya. Nah, kalamullah Ta'ala nang wujud dalam kharis. Nah, yakni di dirinya Tuhan tuh, kalamullah nang nafsi nitu nah, nang di dirinya. Nah, nitu tantu kadimnya. Dan wujud nang tiga perkara nitu tantu baharunya. Nah, nang mana yo? Di dalam kitabah. Nah, di dalam ibarah, di dalam jihin. Nah, tu tantu baharunya. Nah, tantu baharunya. Nang kadim nang mana? Nang di dirinya tuh. Kalamullah nang berdiri di dirinya Tuhan, di dirinya Allah. Nah, itu kadim. Bila harfin wala sautin, kada bahurup, kada basuara, jangan dipikirakan. Artinya jangan dipikirakan tu apalagi diakal-akalani, magin ham, dihayal-hayalakan, jangan. Itu hak Tuhan. Batasan kita hanya sampai ke sini disuruh. Nah, jadi nang tiga ning ini, nang tiga nih, nang maujud nang tiga nih. Maujud fil zihin, maujud fil kitabah, atau maujud fil ibarah, ini samuaan adalah muhaddas, baharu. Nah, baharu. Nah. Jadi dalam iktikad kita, nah, tetapi haram dikatakannya baharu karena bahwasanya sesungguhnya yaitu menunjukkan atas kalam yang nafsi lagi kadim. Dan engkau yakinkanlah perkataan itu, karena banyak orang nang sesat di iktikad ini daripada orang Mu'tazilah laknatullah alaihim. Dan kata setengah orang itu, kalam itu baharu, lagi bahurup-hurup, dan lagi kata setengahnya, tiada mempunyai sifat kalam. Ada madahakan Tuhan kada punya sifat kalam. Ma ini makin sasat lagi keyakinan. Nah, ada nang madahakan kalam itu baharu, nah sasat jua nang kaya ini. Lah, maka yaitu terlebih sangat sesat, seperti iktikadnya Imam Jubai yang anak Hazim dan iktikad Imam Wasil yang anak Atha yang Mu'tazilah laknatullah alaihim. Dan wajib pula di dalam hak Allah Azza wa Jalla itu bersifat sama, dan yaitu nang kadim, lagi ajalli, yang kadim, lagi inkisab, yakni ta'alluq atas nang maujud, atas kaul nang rajih. Inkisab ni ujar kita membuka. Lah, membuka. Nah, samuaan tabuka lawan di sidin, samua didangar sidin. Nang basuara kah, nang kada kah, nang jauh kah, nang parak kah, lah, nang bagarak kah, nang kada kah, samuaan didangar oleh Tuhan. Jadi, nah, kita balajar ini samanya Allah itu kadim, ajalli. Kadim lagi inkisab. Lah, lagi inkisab. Nah, ini ta'alluq atas nang maujud. Sama Tuhan nang ini, lah, sama Allah nih. Ini ta'alluq lawan segala nang maujud atas kaul nang rajih. Apanya aja yang ada, nang ada-ada nih, samuaan didangar, samuaan terbuka bagi pandangaran tu Tuhan. Samuaan didangar Tuhan. Dan kata Syekh Sa'ad, yang ta'alluq barang yang ada suaranya, dan insya Allah Ta'ala lagi akan datang pamandirannya, ujar sidin bicaranya. Dan wajib pula hak Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat basar, dan yaitu sifat yang kadim, lagi maujud, lagi ajalli, yang kadim bagi zat Allah Ta'ala, yang inkisab atas sekalian yang maujud, seperti sifat sama atas kaul nang rajih. Dan kata Syekh Sa'ad pula, yaitu ta'alluq barang yang ada ainnya, barang nang ada bandanya, nang ada dirinya. Dan dalil sifat tiga perkara itu dalil syarak, yakni firman Allah Ta'ala dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mulai sama, basar, kalam. Bermula perbedaan sifat zat dan sifat fi'il itu, yaitu bahwa sesungguhnya sifat zat itu, nah, ujar kita, cabang daripada barang suatu nang maujud lagi kadim pada zat. Nah, ini bagian, nah, bagian suatu nang maujud lagi kaim kepada zat, atau cabang daripada barang suatu yang keluar daripada sifat nang kaim. Sama haja toh. Jadi sifat ini, nah, barang suatu nang keluar dari sifat nang kaim, nang berdiri kepada zatnya. Suatu nang keluar, nang badiri dari zatnya, itu ngarannya sifat. Nah, sifat kaim nih, sifat nang baandak, badiri lawan zatnya. Dan yaitu sifat ma'ani dan sifat ma'nawiyah dan barang sebagainya. Sedikit lagi, hanyar ada penjelasan kena kita. Lah. Dan sifat fi'il itu cabang daripada barang suatu nang diambil daripada sifat nang tiada kaim kepada zatnya, seperti sifat khalik dan sifat razik, dan yaitu diambil daripada sifat kudrat, dan yaitu kaim kepada zat Allah Azza wa Jalla. Jadi ada jua sifat fi'il. Lah, amun sifat-sifat nang kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, ini nang ngaran sifat nang kaim kepada zatnya. Sifat ini berdiri kepada zat, kepada zatnya, kepada dirinya tuh Tuhan. Nah, sedangkan sifat fi'il, sifat mamparbuat, nah, maulah. Nah, ini ujar bahasa kita lah, cabangnya, artiannya bagian daripada sifat kudrat Allah, sifat iradat. Jadi kudrah iradah, nah, Tuhan, lalu dinama sifat khalik. Sifat razik, memberi rezeki. Nah, ini daripada sifat kudrat. Nah, diambil nih daripada sifat kudrah. Sifat kudrah Allah muafakat dengan iradat dan ilmunya. Berarti samuaan muafakat kada? Muafakat. Nah, sedikit lagi. Soal, jika ditanya orang akan kita, fi'il itu adakah kadim atau baharu? Ini ada orang betakun, apakah perbuatan itu, nah, kadimkah, baharukah? Maka jawab olehmu, ujar sidin, yaitu baharu. Kata jumhur Asy'ari, pangikut Imam Asy'ari. Kata ulama radhiyallahu lah, karena, kenapa yo? Fi'il ni toh. Nah, ini nang madahkan nih. Baharu tadi. Kan ada petakunan. Nah, batakun orang lawan di kita misal, adakah kadim atau baharu fi'il itu? Perbuatan itu baharukah kadimkah? Maka jawab ujar sidin tadi, yaitu baharu. Ini menurut jumhur, jumhur Asy'ari, pangikut imam mazhab Asy'ari, karena iktibar kepada kasudahannya. Kasudahannya. Nah, ini iktibar kepada kasudahannya. Dan kata jumhur orang Maturidi, pengikut Imam Maturidi, Abul Hasan Maturidi, nah lah, yaitu kadim. Nah, karena iktibar kepada permulaan. Ada tadi iktibar kepada kasudahan, baharu. Amun iktibar kepada pamulaan, kadim sifat fi'il ini. Nah, yaitu masyhur kata ulama radhiyallahu anhum, yaitu, nah, dalam bicara seperti ikhtilaf antara keduanya itu dalam sifat takwin. Nah, takwin tu ja kita menjadiakan kun. Nah, maka kata Imam Asy'ari, yaitu baharu takwin nih, sifat takwin. Dan kata Imam Abu Mansur Maturidi, yaitu kadim, seperti kudrat dan iradah dan tafsilnya. Kata itu telah tersebut dalam segala kitab yang mutawalat, nang panjang-panjang, nah, nang penjelasannya. Maka wajiblah atas kamu mengetahui daripada ta'alluqnya sekalian sifat yang ada ta'alluqnya. Dan karena itulah kata musannif dalam masalah nang lagi akan datang, fahal lahu idrakun aw la khulfu wa inda qaumin sahha fihi al waqfu. Allahumma shalli ala sayyidina. Nah, insyaallah kita badiri pulang, maulang-ulang kajian kita. Bismillah. Sambil minum. Pais nah, pais. Pais napa nih? Pais waluh sakulah. Waluh. Waluh. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Sambil kita ambil minum, sambil minum. Rezeki. Ini sifat Tuhan. Ar-Razik, nang memberi rezeki. Ar-Raziq. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kita berdiri pulang. Kita mau ulang aja. Allahumma shalli. Dan ada, nah, ada jua secangkiran. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai awal. Nah. Mulai nafsiyah. Kita sifat 20 ini aja diulang-ulang. Sifatnya satu, wujud. Nah, salbiyah. Nah, salbiyah. Nah, sifatnya lima. Lah, lima sifatnya. Nah, pertama, kidam, baka. Ini jangan kada tahu kita, mun tabawa mati kada tahu, bahaya ini. Bahaya dikubur. Kalau dikubur sudah kada selamat, mahsyar pulang am. Binya mahsyar kada selamat, hisab pulang am. Binya hisab kada selamat, siratal mustaqim pulang am. Nah, ai kita ini liwat tu berataan. Tatamui kada bakal kada. Nah, mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, tiga. Ampatnya apa? Nah. Qiyamuhu binafsihi. Limanya wahdaniyah. Ini bahasa akitanya penolakan, sifat penolakan yang tidak layak. Makanya sifat menapikan, nah, meniadakan. Nah, penolakan yang kada layak disandarkan kepada Allah. Jadi sifat ini menolak anggapan-anggapan, keyakinan-keyakinan, pemikiran-pemikiran, ungkapan-ungkapan, lintasan-lintasan nang ada di hati, nang ada di otak, nang kada layak disandarakan lawan Allah. Nah, ini nang manolaknya nih. Kidam, sedia, kada bapamulaan adanya. Baka, abadi, kada bakasudahan inyanya. Jadi kalau anggapan-anggapan nang pikiran-pikiran, lintasan-lintasan di hati, itu nang kada layak disandarakan Tuhan, nah, nolak, ditolaknya lawan ini nah. Inya kada bamulaan, inya kada bakasudahan, inya lain daripada nang baharu. Baharu ini mukhalafah lil hawadis, nang ngaran baharu ini, arti baharu tu bahasa kita baubah-ubah bisa, berubah-rubah bisa maknanya kaya itu. Diawali oleh kadada, Asalnya kadada, itu ada. Nah, nitu tuh baharu jua. Bila nangapa haja tuh, bila asalnya kadada, imbah itu ada, tuh baharu. Bila asalnya tuh kadada, imbah itu ada, itu baharu. Apalagi bisa kadada pulang. Magin nampak banget baharunya. Jadi kan aneh kalau orang ada mengajarkan sesuatu sampai mengenal, mengaku dirinya menjadi Tuhan. Asalnya aja inya kadada, tiba-tiba ada. Kan gitu tuh, imbah itu kadada pulang mati. Bapadah Tuhan, di mana maandak akal mati hakun mangaji kau kaini nih. Atau batampat, bawadah, bakadudukan, di mana maandak utak. Satiap nang batampat, satiap nang bakadudukan, itu baharu. Satiap nang bawadah, satiap nang baada tampat, itu baharu. Jadi bungul manusia nang berpikir Allah itu duduk di aras, istiwa di aras, ini bungul. Aras tu makhluk diulah Allah Ta'ala, ciptaan Allah Ta'ala nang paling ganal. Pangganalnya makhluk nang dicipta Tuhan, aras. Maka Tuhan duduk di makhluknya. Coba pikirakan. Maka setiap nang asalnya kadada, kemudian ada, maka itu baharu. Setiap nang batampat, itu baharu. Setiap nang basisi, itu baharu. Di muka, belakang, di bawah, di atas, itu baharu. Kaya apa haja ajaran nang itu, bila nang ini, nah, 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 maanuakan Tuhan nang kunda sembah lah. Nang Tuhan nang kusembah nih, ada dinisbahkan dengan sifat kemakhlukan. Aku kada ngaji. Tapi mun sudah dicuci otaknya oleh gurunya nang ini, tahu lah, inya tuh lebih takutan lawan gurunya daripada Allah Ta'ala. Haram jadinya mangaji keluar daripada majelis guru ini. Wadah guru ni pang ikam, bila wadah guru ni sampai ke mati ikam. Makanya takutan banar. Hanyar umpat mangaji, napa pang? Hanyar hijrah. Sanya kada tahu di Tuhan, imbah itu tahu di Tuhan, harau maanggap Tuhan batampat. Sasat kada ini nih? Udah nampak iktikadnya mujassimah, menjisimkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tuh, tatap haja ada nang keblinger mempercayai ajarannya ini nih. Keblinger ngarannya. Dalilnya iya aja pang. Tapi, nah, madahakan Tuhan di aras. Cucuk kada? Ditulak sudah oleh akal. Makanya ini awal pertama kita wajib belajar ilmu usuluddin, kajian ilmu sifat 20. Kenapa ya guru harus 20? Kita kan berkeyakinan sudah. Sifat kesempurnaan Allah itu, sifat jalal jamalnya Allah itu, kamilahnya Allah, kesempurnaan Allah, sifat Tuhan tuh kadada terhingga banyaknya. Tuh kita yakin. Kita yakin. Kenapa harus 20 aja? 20 ini ada dalilnya dalam Quran. Maka inilah nang wajib lawan kita. Minim kita wajib kenal sifat Tuhan nang 20 ini nih, karena ada dalilnya dalam Quran. Bila kada kenal, badusa. Habis saya sudah. Sampai ke mati, badusa aja. Paham kalau kita? Ini ajaran kita orang ahlu sunnah wal jamaah. Kadada mentasyabuhkan Tuhan tuh kadada. Nih ada penolakan sifat nang lima nih, nah. Kadada lagi dah tapikir pabila yu Tuhan ada, sidin qiyamuh binafsih. Berdiri dengan dirinya sendiri, ada soranganan. Nang kapan? Belum ada lagi waktu, belum ada lagi masa, sidin sudah ada. Ini sifat sidin nah, qiyamuh binafsih. Jadi keberadaan Tuhan dikuatkan oleh nang lima sifat naya nah. Ini wujud Tuhan. Lalu wujud Tuhan nang apa? Wahdaniyah, esa. Apa lagi? Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ini Tuhan kita, ya. Ilahukum ilahu wahid. Qul huwallahu ahad. Allah ahad. Allah esa. Amun wahid satu, itu bedanya ahad lawan wahid. Haji Wahid, haji nomor satu. Haji Ahad adalah. Makanya Nabi kada lahir hari Ahad. Nabi lahir hari Senin, Isnain, hari kedua. Hari Ahad itu ampun Tuhan. Ampun Tuhan. Tuhan maulah barataan ni hari Ahad awal. Hari di sisi Tuhan tujuh. Acu, kada ada lagi bayang-bayangkan dimapa, dimapa. Asa. Asa, lalu kudratnya, nah, kudrat pulang. Ngarannya sifat ma'ani. Nah, tadi dibaca kalam tadi. Ma'nawiyah. Nini ja nih bila sudah nang mandarah daging nang ini, kajian nang ini nih. Nah, mudahan kena akhir hayat hidup kita lantang maucap la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jangan ketika mati, aluh, aluh, aluh. Ujar nang bini jua handak mati, utuh, utuh, utuh. Maka harapan ini, man akhiru kalamih, siapa nang akhir ucapannya la ilaha illallah, dakhalal jannah. Siapa nang akhir hidupnya di hatinya la ilaha illallah, dakhalal jannah. Nang maucap tu kada sabarataan kawa. Wan muntung kada sabarataan kawa. Faktanya kita banyak melihat sudah. Ada nang ngit ja, lintok. Lah, tapi di hati sidin. Laqqinu mautakum bila ilaha illallah. Talqin, ajari orang nang handak mati itu dengan la ilaha illallah. Jadi bila apa aja nang bicara talqin, berarti isinya la ilaha illallah. Lalu lagi hidup ditalqin oleh guru. Itu ngarannya bamursyid. Ha, bamursyid dalam kajian ilmu tariqah. Tariqah itu kan metode sistematis. Nah, untuk menghubungkan diri lawan Tuhan. Mun sistemnya kadada nang mambimbing, anu aja, bamutur aja. Nah, mun kadada nang pambimbing kemudi motor, napa habar? Makanya ada kursus mengemudi supaya jangan sasat jalan. Apalagi ada nang manjadi imam di dalam perjalananmu menuju Tuhan. Lalu nang anti nang ini, ya itu pang sudah. Ujar bahasa ulun tu madahkan cakah pang. Cakah banar nyawa nini bila pina kawa sampai lawan Tuhan tanpa baparantara. Cakah kada? Kita urang Banjar madahkan cakah. Cakah banar, ujar. Aro, bukan sampai lawan Tuhan, bisa sampai lawan setan. Iradat, ilmu. Ini aja nih diulang-ulang, hayat. Nah, berarti sifatnya pulang satu, dua, tiga. Hayat di tangah lah. Nah, hayat. Nah, ini ampat, lima, sama, anam, basar, tujuh, kalam. Nah, lalu sah inya tadi, pamandiran kajian kita tadi, sah, sah Tuhan bersifat, disambat bersifat kuasa ni sah. Karena hayat. Sah Tuhan bersifat iradat karena sidin hayat. Sah Tuhan disambat bersifat ilmu karena sidin hayat. Sah Tuhan disambat bersifat mendengar karena Allah hayat. Sah Tuhan disambat bersifat melihat karena Allah hayat. Sah Allah disambat bersifat kalam karena Allah, berarti hayat ini adalah mensahkan anam sifat ini dipadahakan lawan Allah. Kita menyebut Allah bersifat kuasa, mustahil berkuasa munnya kada hidup. Kita menyebut Tuhan, maanggap bakayakinan Allah Ta'ala iradah, mustahil Tuhan bakahandak mun inya kada hidup. Lalu hayat ni ngarannya mansahakan nang anam sifat nini nah. Jadi nang ini nampak kalu barataan. Ilmu Tuhan nampak, iradat Tuhan nampak, kudrat Tuhan nampak, kalam Tuhan nampak, basar Tuhan nampak, sama Tuhan nampak. Nampak lah? Nah, nini nampak fil kharij ngarannya, di luar. Di luar. Di luar napa maksudnya? Di luar diri. Nah, nang ada di diri kita tadi napa? Nang maujud teh, kan maujud tuh. Maujud, nang maujud teh ampat kalo leh. Nah, ada nang maujud di zihin. Zihin. Ada maujud di kharij. Ada maujud di kitabah. Ada maujud di mana? Di ibrah, ibarah. Nah, lalu zihin, kitabah, ibarah, ni muhaddas. Muhaddas barataan. Nah, nang ini. Ini nafsinya tadi, nafsi. Nah, kajian kita tadi. Berarti di luar diri, di luar dirimu. Maka nih, ini di luar dirimu nampak kada? Nih ampun Tuhan nih, sifat Tuhan nah. Tiga nih, nah, anam nih, nah, nampak kada? Di luar diri kita nampak kada? Melihat kada? Lalu ada maknawiyah. Maknawiyah ini kan anggapan. Kaunuhu qadiran, qadirun, muridun. Alimun. Ini kan anggapan nang bakuasa. Di mana andakan nang bakuasa nih? Nih maujud di zihin, di hati, kayakinan. Di dalam zihin ni ya di dalam sini. Nang bakuasa tu dianggap di hatiku ni nah, nang bakuasa Allah. Siapa kah nang kuasa Tuhan nampak, dinampakakan kuasanya ni oleh Tuhan? Kudrat Tuhan ni dinampakakannya lawan si B, si A, si C, si D. Dinampakakan kuasa Tuhan ni lawan si A, si B, si C ni. Di hati ini jangan baanggapan nang bakuasa si A, si B, si C. Kita ni bakayakinan di hati nang bakuasa nih nang kadirun. Kadirun ni siapa? Allah. Berarti nang bakuasa Allah. Pahamlah? Tinggal mangaitakan aja lagi kadirun, muridun, alimun, hayyun. Tadi kan bicara hayyun, nang hidup ni tu hanya Allah. Aku ni berarti anggapanku di hati nang dihidupakan, nang hidup sidin, nang dihidupakan aku. Berarti nang ngaran dihidupakan aku ini sama dengan sama kada hidup. Sama dengan sama kada hidup. Paham ai lah? Bila nang dihidupakan tu sama dengan kada hidup. Jadi nang hidup hakiki itu Allah, kada berroh, kada bernyawa. Paham? Jadi ini jangan mau sampat tahu anu nih lah. Tadi hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, ini anggapan kita. Dua, tiga. Anggapan kita nang kuasa Allah. Anggapan di hati kita, di zihin kita. Nah, berarti ini apa tadi? Setiap nang maujud. Ini katiganya ini fil kitabah, fil zihin, fil ibarah. Ini katiga-tiganya baharu. Berarti nah, ada baharu. Ada nang baharu. Artinya diawali oleh tiada, kemudian ada. Maka timbul keyakinan di hati kita, nang bakuasa Allah, nang bakahandak Allah. Berarti nang manimbulakan ada di hati kita ni apa? Itu ngarannya cahaya nur ilahi. Nah, nur ilahi. Nah, cahaya ilahi. Nah, jadi nang baanggapan di hati nang bakuasa nitu siapa? Nang maanggap nang bakuasa nitu Allah tu siapa? Nang ini nah, Nur Muhammad. Strip akal. Paham lah? Nang pinandu lawan Tuhan ni ya akal. Ujar guru nang saikungnya, nang pinandu lawan Tuhan Nur Muhammad, handak bakalahi ni nih. Handak bahantam, pintar banar ikam nih. Ya akal ya Nur Muhammad, sama haja. Bahasa tasawufnya nur ilahi, cahaya ilahi, cahaya katuhanan nang diibadahi. Lalu ada tauhid ilahiyah, maasakan Tuhan nang disembah. Ada lagi tauhid rububiyah, maasaakan Tuhan nang maatur. Kita ni diatur Tuhan. Badiri Tuhan maaturakan, baduduk Tuhan maaturakan, bajalan Tuhan maaturakan, makan Tuhan maaturakan, minum Tuhan maaturakan, sembahyang Tuhan maaturakan. Maka nang dipuji Tuhan nang mana? Alhamdulillahi rabbil, Rabb kalo, bukan alhamdulillah ilahi. Tapi bila bakanaan lawan Tuhan, bamaksud lawan nang diibadahi, maka siapa Abul Hawas mangarang bait syair, Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ini ngarannya perundukan diri kepada Tuhan nang disembah. Bila inya Allahumma, ini permohonan ngarannya. Allahumma, duhai Tuhan kami. Nah. Amun inya Rabbana zalamna, wahai Tuhan nang maatur kami. Zalamna anfusana, kami telah zalim dengan diri kami. Wa illam taghfir lana, amun pian kada maampuni kami, lanakunanna minal khasirin. 300 tahun Nabi Adam membaca kalimat ini. Ketika Nabi Adam bersalawat sekali lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah terima pengampunannya Nabi Adam. Allah terima pengakuan Nabi Adam. 300 tahun belum diakui lagi. Kada wani, cangang ke atas langit, malu dengan Allah karena menganggap diri beliau melakukan sebuah kehilapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat Nabi Adam ketika hendak babini lawan Hawa, halalnya dengan bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti ujar Nabi Adam ini mulia banar salawat lawan kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia banar orang nang bersalawat lawan Habibullah, lawan kekasih Allah. Sidin baca ai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah terima pengakuan takhilafnya, zalimnya Nabi Adam dengan dirinya. Ujar Tuhan, "Kuampuni kam, Dam ai." Dipikirakan oleh di kita. Pina musti baistighfar, bahimat, astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Bersalawat koler. Salawat koler. Babanding, baimbang. Baistighfar iya, basalawat iya. Ujar guru bahari, nyawa nang ai biar kada taucap istighfar, mun nyawa taucap salawat, diampuni oleh Allah dosamu. Kenapa bisa demikian? Nah, ini contoh dah Nabi Adam. Sakali kita bersalawat, Allah balas kontan 10. Kalau Allah balas kontan 10, di antara salawat Allah lawan hamba nang bersalawat lawan kekasihnya Muhammad sakali, Allah balas 10 kali bersalawat lawan hamba. Maka bila Allah bersalawat lawan hamba, satu, dosanya diampuni oleh Allah. Dua, rahmat berkucuran lawan orang itu. Tiga, nikmatnya senantiasa dicurahkan. Empat, fadalnya Allah, karunia Allah senantiasa diberikan. Lima, hajatnya kabul. Hanyar lima. Sakali aja bersalawat, dosanya diampuni. Lalu kenapa kita beristighfar, astagfirullahaladzim? Nabi nyuruh. Aku sayang lawan Nabi, aku cinta lawan Nabi, aku bahagia Nabi Muhammad diwujudkan oleh Allah ke dunia. Caka tidak, aku kada tahu Allah. Aku kada tahu Islam, aku kada ada baiman mun Nabi kada diwujudkan oleh Allah. Maka ujar ulama, paling afdalus syuhur, seabdal-abdal bulan, bulan Rabiul Awal, bulan kelahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seabdal-abdal malam, malam lahirnya Nabi Muhammad. Seabdal-abdal hari, hari dilahirkan Nabi Muhammad. Maka ujar Nabi, "Wulidtu yaumal isnain." Aku dilahirkan hari Senin, fa ana asumu, maka aku puasa di hari Senin. Kita pang ya, lahir hari Selasa, puasa di Selasa kah? Jangan, Senin aja puasanya. Kenapa? Ikam kada lahir ke dunia mun kada Nabi diwujudkan oleh Allah. Jadi sabab kita lahir lah karena Nabi diwujudkan Allah ke dunia. Jadi puasanya mensyukuri hari kelahiran kita, puasa hari Senin. Walaupun kita lahir Selasa, Rabu, Kamis, Jumahat, Sabtu, Minggu, kita lahir nih, kada sama kita nih lahir. Cuma asbab kita lahir ini karena Nabi dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham lagi kita sudah? Jadi kita nih baanggapan nih kayak ini nah. Nang alim itu Allah, nang kuasa itu Allah, nang bakahandak itu Allah, nang malihat itu Allah, nang mandangar itu Allah, nang bakalam itu Allah, nang hidup pun Allah jua. Ha, nah, kacungkungan. Kadanya madahakan itu Allah tu kan, ai, salahnya. Berarti baikung, berarti batampat. Nah, berarti kan belajar bujur nih. Paham lah? Jadi bila belajar nang ini kada mau tingkung, kada mau tapalingkung. Inya karena kada belajar nini. Lalu tadi madahkan Tuhan duduk di aras. Kada tatamu dalilnya, mukhalafah lil hawadis, laisa kamitslihi syai'un walam yakun lahu kufuwan ahad tu kada tahu. Atau kada tahu kah, atau kulir nang mambacai kah, tahu jua. Tahu ampun inya aja. Ar-Rahman alal arsyistawa, sudah ai Tuhan duduk di istiwa di aras. Nah. Makanya di luar pengajian jangan dipandir-pandir nang ini. Bila pengajian ranahnya kajian ilmu tauhid, ayo ja bicara nang ini agar umat Nabi Muhammad paham. Dan inya kada bakayakinan Tuhan istiwa di aras. Mesti dijelasakan. Atau kita tawakup aja sudah, dimapa istiwanya, kaifiatnya tu kada tahu aku, serahkan lawan Tuhan aja. Tugasku membaca aja, tugasku meyakini Allah istiwa. Tek. Nang dimapa? Laisa. Nyaman kalo ada ini kapipintaran teh, karena otak harus digunakan. Lalu akhirnya mujassim, menjisimkan Tuhan. Kenapa? Kada benar dengan mengimani sifat Allah, mukhalafatuhu lil hawadis. Maka ini ja guru kan paling pokok. Habib Usman Batawi maandak ninih dulu. Nah, imbah ni wujud ning ini hanyar bicara ma'ani, hanyar bicara maknawiyah. Ini ja nah kita ulak-ulak sampai ka mati, bakaramat matinya, ingatakan ja kena. Mun kada hakun balajar nini, bakarami kena. Wallahu alam bisawab. Nah, mudahan lah kita barataan diteguhkan keimanan dan keyakinan kita, diselamatkan oleh Allah iman dan yakin kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala maistiqamahakan kita di dalam iman dan Islam, di dalam taat ibadah kepada-Nya, di dalam bertaubat kepada-Nya, di dalam beristighfar kepada-Nya, di dalam berzikir kepada-Nya, di dalam bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami duduk di dalam rumah-Mu yang mulia ini, sebaik-baik tempat yang Engkau jadikan di atas permukaan bumi ini adalah masajid, seluruh masjid-masjid. Maka kami duduk di dalam masjid ini, ya Allah, mengharap ridha-Mu, ya Allah, mengharap rahmat-Mu, ya Allah, mengharap ampunan dosa dari-Mu, ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapa kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa murid-murid kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Ampuni dosa jiran-jiran kami, ya Allah. Ampuni dosa tetangga-tetangga kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal ulun, minta ikhlas ulun, minta ridha ulun, ampun maaf lawan pian barataan, zahir batin, dunia dan akhirat. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.